Elo tamae ua whaawhetai. Ua sililo alofa mai. Ua whaiaia umata mawhai. Ta whaamanu ai nei. E ua whaawhetai. Ua whaamanu. Ua whai mauso Yesu. E ola iau e whaababau. Ta whaamanu ai nei. Se fina ngalo e awai. Ua whai aia umata mawhai. Ele o au uana o oe. Ta whaamanu ai nei. E ua whaawhetai. Ua whaamanu. Ua whai mauso Yesu. E ola iau e whaababau. Ta whaamanu ai nei. Ta il mato to mani vaenga le ta au mawelo lofu malawanga lei. Ia la eila va oile vi inga ma whapale ina oile vi inga lau whanau. Tuma watu i ate oile vi inga nei o oile whaavau lau. Ia mato wala au ila ufio. Mato e lunga le po kalame whaasoa lau whanau. Mato utalanoa, mato whaamarosia. E watu me uma ilo vi inga. Ia ola mato wala au lea. Mara mato utatalo. Me uma mato te whaia. Hallelujah, tai mai oia nganga pa ia. Le fisoa soa ni sili. Anga leu penga te wailangi leanga e mai alo a inga ona oia so. Amene, amene. Watalofa le ainga le whatotua, watalofa foi tamu matine. Hallelujah, ole polo kalame ai mainu, polo senga ole ai mainu i leta eau, ma leta eau, ma lolo soifua. Ia watalofa atu i lea i tu, ma le i tu ole kerope, foi na mo mele tato polo kalame. Ia, watalofa atu fo i le motu i sae, ma le Hallelujah, tutuila Amerika Samoa, whatalo whatu New Zealand, Australia, Hawaii, Amerika. Ia whatalo whatu fo ile tato watu no i Samoa nei. Ia whatalo whatu fo ile. Hallelujah, sengo toma itai. Hallelujah. Ia monike o ilunga o tato polo kalame. Ia talo whai i monike o polo kalame. Ei mainu talo whatema. Talofa manukau, ma lo le soifua. Ia vi ia le lifa aftai fui mo le fa talofa anatongia le teine mai molio le ava Amerika Samoa. Ia talofa lava ma lo le soifua. Ia ile atua le vi inga. Ia Hallelujah, ve foi le taiao e fa talofa le iauli e fa talofa tuai i tama uma lava. Hallelujah, wa tapena atu foi mole sao to mai le aso ata yao. Ia manuia lo to. Manuia le tapena atu le aso sao to ma. Ia fa manuia atu le atua. Ia fa yo mata mai ia isi mele le fa. Wa moli mawina e vi ia ile li. Ta yao le aso ata ma le ole asa i ole aso to ma le ia tato to e polo kalame fo nei. Ia tato wau tiro e nisi ta mama ta ngofie. Ai fia fisili mai fo ilea ta mama lea ta ma ia au tu ua talo watu ila usunga la angilu tau. Ma loro soifua whaftai fo i mo te ufunga la au mo lea sao ta ma. Bi ia le li ifa munu ya atu lea tua. Hallelujah. Fatalo watu fo ila angilu tau. Fatalo fo ile tato ofisa au tu i tonuo. O tātou ainga e praise God. O ta hoho, o tātou ufisi. O lo manuia tau i Samoa nei. Manuia Samoa nei.
Nei lava se meo si I postulanga whale tonu li tau. Ia o le vainga atu I nei vai tele o lo manuia mea umalawa. Mana ia le paolo le aso ia vi ia le li. Ia o lo ia fo ina I savili angi malu angi fisanga ele o se matangi. A o savili angi mai e matango fi ai la ta whalongolongo. I o tatino, tupu o tatino le matango fi o le atua. Ia whaaftai mo le whaamonianga mo le sao ta maa. Ia le li. Hallelujah, praise God. Ia o le tātou sili mua. Taunga tau mai se whaia wā na manuia ai se ainga. Ia o tātou ai mua le whaia wā ta maa whaia wā. O ai se ta maa whaia wā na manuia ai lona ainga. Ia leli o ise ta maa whaia wā na manuia ai lona ainga. Ia whai me lau tali ia na u whai mea mo uta uatua e sao. Ai o ia le tali au mai wau te lola ese mai ni tātou tali mo. Te lore me ora ta maa ia e loa le whaia wā le o te pei o le whaia wā mai ki ile ainga o Sarah. Ia elo se whaia wā o ngana whaia wā na whaia wā ai. Ia tele na ai a wha moa ma ai wha pato o le whaia wā ai wha pato. Ma ai wha moa ia leo saule ata lea ai a kopo mana ia al whaia wā o ka se whaia wā. Manu ia le aingola pana. Matua matautia le aingola pana. Na latu ia kopo ile aifo me wa tele au mea. Ina ua o mai whaia wā e wina sa wā ia ila pana. Aia, iona winga mana mea whai. Mana awala ese. Ia elanga e watu fo ia o mea na ua oina ia kopo le mea ta wole. Mol mea tau whase aen tau nu ia kopo. Ola ina ia ta otu e ile atua ia te ia. Leu tale bai ia ana. Tal mai tene ron mori o le aba o Josefa. Ioe. Mana ia le whamulianga ia Josefa. Manu ia aile lalo langi atoa. Manu ia ai kupito. Manu ia lona. Ioe. Lana whaia baanga. Ioe. Manu ia oka. Le whasoa i ai kupito. O se whaia ba. No fortene ai kupito. Whaia wā. Poasa le isi, ia langa ilo se whaia wā. Poasa no moni o poasa le na iai. Seri leipen talofa. O le no moni o poasa le na iai. O sole. Whalongo, whamai ole. Mo mia se mea mata ba ai le maunga. Le maunga lae ia na ainga atalofa sina ainga fia ai ele angele se faia vai sa rapua tala fo vale talofa Shelley Leipen talofa. Hallelujah eles faia va la tamalo poasa langa poasa ia ole ainga sa o poasa le na el tini le no fo ia ia le li praise God. Tai mana ia le. Mana ia na ia whaia wā ua umatu o ilunga atu. Hallelujah. Praise God. Whaia wā o Mose. Ia, mana ia se wa aisina whaia wā oka whaia wā ele. Leintanga tole ainga. Ale o ia i o Mose na manu ia ai. Na manu ia ai to ina mitiano i etero. Hallelujah. Praise God. Ia, ngata foi lea o mea e. Matautia na whai ai. Ia le li. Hallelujah. Praise God. Mana ia na ina whai a vāsoli. Ia le li. Ia, ua tali tato ofisili. Whai a vā o Mose.
Whaiawa o Iosefa. Whaiawa o Iakopo. O ka le mana ia. Whaiawa mai sa le aula ia. O whaiawa na ua tele ina ngasu ai le mea. Whaiawa na mai sa le aula. Ia, ioe. Saoa o taule aini whaiawa. Ia mana ia. Tato wa aifo ia Tabita. Latu whaiawa ile ainga o Saulo. Ioe. Ele ifia alato e istama ia. Ala e tau mo whaia Saulo ia. Ele Immanuel na ainga wafo ina tuli solo e Saulo lana whanau teini. Wa ofa lana whanau te iwa. Ioe. Ia leli. Ia e silisilia ia alfa ia ba o Yesu ke riso a. Ia alfa ia ba ia Hosea faftai. Manuia Hosea ile ainga ko Mary. Ona Hosea ni ia le atua. Mailo kirifi talofa partu. Hallelujah, vi ia le li malo ila usunga angai mai fo ilungol pokala merda so vi ia le atua. Mana ia. Ia le esel mana ia o nei me o whaiawa a. Esel mana ia io e pi e itar tangata e ta ul whaiawa. Ele ilo. Hallelujah. O ie ilo ai se ainga le melen tu uai e Yesu lona ainga i le langi. Tu lona mamalu i le langi o io le whaiawa. Hallelujah le atau atamu maeva. Hallelujah. Sau whailoa atu le tō mai o lona o le iwi aso i lona i tu e whaua i lona tō lua e whaua i lona ainga o le atau keriso. Na sau maliu mo le ainga. Hallelujah mo lana e kalesia ina ia i le whaamaru yang ia maua le ola e whaavavau e tangata uma. Ia lea lava pe wo whaiawa o ta huhu e ai a ta lofa e ka lofa ngai whaiawa. Ia lopo o fo e. Hallelujah. Po ni keke po afifeu fo ina e o e avane. Alo na o ni mo afifeu. Hallelujah. Hallelujah. O il taman turi la na ba e to e whailisia na ba. O aile tamana tuli ese la na ba e to e whailisia na ba. Ia. Hello. Tuli ese le aba e to e whaile si aba. Ia mo le whawhaingo fia o ile tupu na tuli la na aba e whaile si ana aba. Hallelujah. O aile tupu na tuli la na aba e to e whaile si ana aba. Pia Solomona. E a valo lo al merka valo Solomon. Ia leo fa pe mai tamo Mike ele fa ia vale mai sa napu leo fa pe mai fa ia va mai sa napu or tama lo silio asuelu. Ana tongia asuelu.
tuli le ava ai fai le isi ava. Tolu tātou tali wa ngai mai. Hallelujah. Tolu tātou tali. Tuli leisi a ba. Waile tamana tuli leisi ana ba. Tuli le latou ainga. Po le tupuna tuli lana ba. Ai fai leisi ona tolua. Fatalo Father Anthony Tanumasa, fatalo, falawa. Mai sheli lepe no Pastor Mike. Ya leo wape mai ya irifi ole tupo aswelu. Ya ole watato wo mai le fa yunga tato ofisili le. Wa mawarta le tato ofisili ya ole tupo aswelu. San no fuma vasati. Ya ai mulmuliane wale fia le tupo ya lona to alua. Ya ona tuli lole asweru po areta seta aleluya ya lea sa tuli lon to lua leo talimai Anthony Tanuvasa asweru ya aftaile ufa mautu mai asweru tato tali o asweru ni ia le tua Oaile ko vana Roma, hallelujah, itaimi o Yesu Keriso. Oaile ko vana Roma, itaimi o Yesu Keriso. Oaile ko vana Roma, iona po Yesu Keriso. Ai mainu, ema maoleala. Hallelujah. Kaisara Augusto. Malo Bosima, talofa. Leo sau Kaisara Augusto, tasi tatou tali. Kaisara Augusto maya ana. Hallelujah. Ya faftai. Hallelujah. Matangi pune fu talofa lava. Hallelujah. O aile ko vana makaulia esel ko vana esel Kaisara esel leingo le sisa sisa oku sisa ya nai ya Nero ya ese mai le ko vana o le ko vana tangata le ofiliki yel tangata le ofeso o ko vana le awali nga ni ia le atua o ai la le ko vana
o Roma yona po. Hallelujah. O Yesu. Aftai mo le kako supo le ua whatau mai. Oka sau supo chicken soup, combination soup, pilato soup, ia awa sau e martama o pilato. Leo tali mai tema pilato. Beef soup, ma ai po lea supo te okaina. Ia awawa i inga vai tau ma whatanga o rene yaso. Ia whaftai. Ia leo tali mai ia le sunga mai lo kirifi hallelujah Pontio Pilato tali tato fisili o Pontio Pilato faftai ia leli o ai la le taitai Roma o ai le taitai Roma na o i luma o le atua le manongi o ana talo sanga maana ngā luenga whaatino. O ai le ingoa o le taitai Roma na o i luma o le atua le manongi o ana mea na whai. O ka ea ali ia le o ana talo sanga maana ta talo. E le ngata i ta talo ale whaatinonga o mea whai. Ia lewa ape mai o Cornelio. Tasi tatu tali lua ia Anthony tanu wasa Cornelio. Hallelujah. O i luma o le atua le manongi o tatalo ala tangata. O le ala tangata o nu ese. Aia whaamanuia ia i le atua i le ainga. Mea umalaba. Hallelujah na whaamanuia ia i le atua. Ana tongia o Cornelio sa maloa mai sale aula ia tali mai foi ia Pastor Kirifi Cornelio hallelujah ia ua tali tato fisili o le toi ina o Cornelio e se le manai o le nofo tatalo pero foi mai o tus pa ia talo le tasi mo le tasi tatalo le tasi mo le tasi. Hallelujah. Tatalo le tamaloa. Tamaloa nu ese aya. Na matuala ngona le manongi o ana tatalo i luma o le atua. Ia ma mea fo ina te whaatino ina i tangata anga le lei iai. Waftai. Leisia tato fisili. Hallelujah. O ai le tamaloa anga le lei tangata ese. Hallelujah, faila na fato anga i eila na fato anga o ai tamaloa anga le lei tangata ese. Ai na fai ai mafamanu yanga ilona ainga. O ai le tamaloa anga le lei inu i tangata ese.
sa fainga luenga ia te ia. Hallelujah. Ai na fai ai na tangata mawhaamanuyanga i lona ainga. Hallelujah. Ole ta maloa fai whaatoanga. Es e aila na au fai ngā luenga. Ua filo ai fo i matangata ese i lana whaatoanga. Ai ese lona fai whaalei o tangata ese. Tali mai tema po asa. O e tatou tali a po asa ilunga. Tali mai tene le mai manukau. Le asu sao tama. Hallelujah. Isamo nei. Ia le ua tap. Moli atu alo whaanga le polo kalame. Mo tama umalawa isamo nei. E le ngata fo i lea so os tama Samoa. Ia i leanga le leo le atua. Lea ua tali mai whai awa mai sanapu o poasa. Tali mai ia le matai mai whale la tai. Le ala i tangu moa. Poasa la tane a ruta. Tani mai te maloa a iei tanu wasa wa atoa ana. Poasa. Ai mainu. E mamao le ala. Praise God. Praise God. Ua tali le tātou fesili. Ua tali le tātou fesili. O poasa tangata whai whatoanga. Iaila na au whai ngā luenga. Ia ua whasili a lona alofa. Hallelujah. Ia i tangata ese o atu e whai ngā luenga e pei o ruta. Ia e sele mana ia. Se e mai ai ma le sango supo, ma le supo sango. Ia i lato uma ele i loa le tā ua o le fuala au le o le sango. Ia o le ulu le nai tonu Amerika Samoa. E whai ei supo o le mānaia ta ilo foi i le pateta le maua ia te autou le tipi e whai ei supo. Petusa ma le sango. Ia leli. Oi tamaloa na toe alu le to lua. Oi le tama na toe alu ile to lua o lona tali. Ia. Le watu ia measina tama. Ono leo le asau tama le la sane. Oi le tamaloa na toe alu. Ile to lua o lona tali. A fato soup le wanga mai po le macaroni soup. Hallelujah. Oka sole. Kai telling e soup le sa tatupe sole. Mana ia pe ana aita lafu. Tale mai tema o Utah. Lau polo kalame ilunga le ea. Ai mainu. E fai ma. Fasilinga malosil nei vaenga o le aso. Ia. E fa pe na fo tele o tamaya wa celery ia Utah. O Utah sao so mai maritali le sa nei o Utah le popoi anga e kele ale au le popoi le wa ia ngi. Hallelujah. Ole wa pega o pawa. Hallelujah. Hallelujah. O Utah mai Afrika. Ele mai manono. Lea ua tolu a tātou tali. Utah
mai a Chema, Utah, mai Afrika. O sone na Utah, o e tamaloa na toe alu. Ile to alua o lona atali. Hallelujah. Ia ma ngai sole. Wale fai mai nele maftanga I teime o kirisimasi. E te sawaila. Pea alona ia se itu spepane. Ia pe te sawai to tongi atu. Hallelujah. Ai au. Am fai foi no wo atu I se teime ele o mamao. Ia wo latu o watu I lauli e to tongi. Ia fafta ia. Lua tato tali. Tamaloa na toe alu le to lua o lona fafine. To tamaloa na toe alu. Ile to lua o lona atali. To lua o lona atali. Ia lewa la a mafuli e se atu le malulu. Ia e tau mai fo I se vaenga o le tau mata ngofie. Vava ia ile la usiusi o fatoanga I New Zealand. Fatalo watu ile toi ina mai Australia I Maleponi. Lewa se e mailo na saa pualoni. Talofa pualoni maletali o Utah. Tali mai Anthony Tanuwasa o Utah. Ua tali le tato ofisili o Utah. O le to alua o le atali o Utah. Sa alu e fatali mai le lato ainga e aual toe. Se matua sila na watu lea. Leanga ua feoti atali o le toi ina. Ua le atali o le toi ina e ona le to alua. Ua le fia le toi ina ua. Alu il solo si ana fana. Oti le matua, oti le lona lua. O le matua la e ona le to alua. Ia ai ole atala lea. Ia leo fa matala atu e ana tongia. Hallelujah. Tamalo walu ya tamara to lua lona atali. A mio valea tele to ina yo a watili a ila na tele to ina mio valea Grislam Sam talofa. Tali tato ofisili o Utah. Ya malo. A oile toi ina na fapo potoa. Le au na alona to alua. Oile toi ina na alu pe na fapo potoa. Le au na alona to alua. Hia. Le au na fafine alona to alua. Hia. Praise God. Ia vai tama. Ole asau tamale alungile fia vatu ai. Hallelujah. Langa aya. Tulali talofa. Ni ia leli. O ai le tama loa na toe fapo potoa. Le au na teine po le au na fafine alona to alua. Ia. E tele a mea sole mauai. Ole au peia o tavito. Ole au na le fafine. Anthony Tanuwasa apero amo. Oi. Hallelujah. Pualoni apero amo. Anatongia apero amo. Grislam Sam apero amo. Shelly Leipen apero amo. Ai maino. Uatali le tato ofisili. Ia malilie fo ile me ua misi stoi ina.
Talo fai langor tamau tātou e tupunga mai tātou whanau e Yesu. Ia ngā kongua, wakau ngaro kuskiki ki o akara. Whaftau tali tātou whisili o a pero amo, mi ia le ali. O ile toi ina, o ka ia ono lea sao ta male u wha solo atua iata mai a tātou whisili. Ia le nā o le toi ina leo apero amo ia ua malie ia. A o ai le toi ina na toi alu ile a whawhine o lona uso. O ai le toi ina na toi alu ile a whawhine o lona uso. Woo! Hallelujah! Ia wa ai e mana ia nai me e tātou te ino e o ofoi. Ia o na taimi au te whisile atu aima, i o taimi ele ia ise tūla hafono. Taimi ia sa le aise tūla hafono na taita ia i Israelu. Aisea, ele i aise whanaunga Israelu. Ele ainta ngata e ta ua o Israelu. Na ia e ari le msep talo fai tamaa. Ia pe o tamana i taimi. Hallelujah. Ia pe woto e wha manatu mai ia naita mai aso ia o aile ta maloa na to e alu. Ile a whawhine o lona uso ia lewa tali mai jema o na kori. Tali mai tanuwasa o tineru. Ana na kori. Irisi lam sam lota. Tema na kori na to enofo ia me leka le afine o arana lo na uso vi ele li. Ia. Ia. Irisi lam sam na kori watali tato ofisili Ia ole toi ina o na kori o le uso apero amo. Na kori o na uso lot a rana. Ia lea na whanawe a rana le tama o lota ma le teine o meleka. Ai te iwa toi mao ai toi ina o ngā kori. Ile a fine o arana mawa iloa leo petueli. Petueli le na whanau le teine, hallelujah, o Elsape o Rebecca maletama o la pana vi ia le atua. Io e se ale, e tala noa i taftaforta i nā muma tolo atua iai oa wa asona ia e momo e whaatasi ai ta inamu. Ia e sele mana ia a tato wa ai i le wa ai e pini mea le anga ar tato wa ia toi ina la male pusi malana fela u fato ata falongo fo ita i le mea va pea. Woo! Hallelujah. O ai le tupu o aile tangata na toia, o aile tama na toia, o aile tama na toia alu ili to lua o lana au auna. O aile tama na toia alu ili to lua o lana au auna. Ese fo ia mea sole. E o ngai kangaka e whai ngā luenga ma vele kalo ma whai popo ai. O aile tamana to e alu le to lua o lana au auna. Manuia le aso sao tamai Samoa.
Ia. Leo talimai le aina mai manukau o Tabita. Ana tongia Tabita. Ia whapena sa ole leila sam lo ali mai lava nei mea i nei ole i nei vai tau sa whai ona po ia e sa manaia sa iei tangata le tū la fono sa whasala le tū la fono. Hallelujah, ona taimi o Abraham le se tū la fono au taimi o tato iei nei wa tatia i o tato luma le oti ma le ola. Se oli, hallelujah, maleola e whavau. Tale mai le sam, Tabita. Pualoni, toina mai maleponi, Tabita. Ai maino e mamao le ala. Ia. Le uanga e mai tātou tali. Ia e aunga uma i le tupu o Tabita sa o le lei. Alus ta maloa i le taua. Ia ai whapea ona mao ai Tabita i lona to'olua. Ia. Ia le anga le lei o le atua ia o tele nei mea uma ia te i tātou. Ia o mai le afionga pa ia le atua. Ina ia maua i tātou le va aima mao tu le va ai le loloto. Hallelujah. Tu le upenga i le loloto. Ina ia le anga le lei o le atua. O lau whangotanga o tangata i te le whangota i se papau. Te whangota i le anganga pa ia o le atua. Whamalosi mai ia te i tātou. Hallelujah. O aile tamaloa na to e alu to e no nofo malonga anti. O aile tamaloa el tuspa ia na to e no nofo malonga anti a o anga i maile kukama sop, e leni sop, wahu sop. Hallelujah, abanoa ila uoka i lungon. Penga ta whailangi, whaingofia e foi ia ona vala awatu i mea olo o iei tātou whale supo i New Zealand, Australia o Whialava, a olo kuka mai lunga. Hallelujah, ole moli ole apa i lauri i Amerika Samoa. E ali chemba. Fagota i tai e lua. Si, e ke ofo foi ka i kali. E le gofoa. E no farte de palaudi lea balada. Balada ato pona vi ia le li. Hallelujah. Fagota i tai e lua leo saunta. O ai le tangata na toe alu, o ai le tamalo na toe alu ilonga anti. Ia se i whauka la iai. Whauka ia ka malo o koe alu ilonga anti amaramo. Mai a tema amaramo. Mai a anatongia. Au oi kalo whainga i ka maa. Ele ai se ta maa e whaia se mea lilo i le tuspa ia a. Grace Lamb, Amaramo. Hallelujah, hallelujah.
Ia o le watali le tatou fesili wa ngai mai lunga. Haleluya fa tatou tali a Amaramo. O Amaramo le tamao Mose Maarona na toe alu ya anti o kapeta faaftai. O Amaramo o Yokapeta o lona o le tua fafine le o Koato Keresoma ma Merari o whanau Levi. Whanau Levi le atali o Yakopo. Whanau mai le Levi o le tama o Keresoma, tama o Koato ma le tama o Merari. Ma le teine la e toa tasi e ingoa ia Yokapeta. Whanau lea e tamalo o Koato le tamalo e tama ingoa ia Amaramo. Lea na whatutulo na saa ngai I lona anti o Yokapeta a oka. Ia vi ia lea tua ia le na. Hallelujah, praise. Waisto ina lea na fanga e manu na fanga e manu. Alofa nei tama le so na ainga na lai tamo e ai faili fina ngalo le atua ia watu ai mamanu fafana lona olanga tama le lei a Hallelujah. Tali mai ia sa o le lei le se me lilo I lumo o le atua waftai lem sam o aistoi ina lea na fafanga e manu ila na fainga malanga leo morta to tali tasi wanga mai Elia maya Jema Elia maya Anthony Tanuwasa Elia maya Anatongia Islam Sam Elia maya Anatongia Elia maya Tanubasa Elia maya Faola Taneliu the Ialeli. Praise God. Ua tali tato ufisili o Elia faftai faitali o Elia ole va venga na va ai Elia lona olanga au auna ia au auna atu manulele ai au ale manulele pito isili leana leanga a Elia toi ina lelei mai manono oka lelei esele manaia ole au onanga Elia vi ia le atua tato va ai nei auli le se tato fesili o ai le toi ina tali mai le sa o polese tali mai le sa o polese na otis toi ina o Mose ilunga le maunga o horo na oti Mose ilunga le maunga o horo sa o pese o le maunga o horo ia o lo o Elia ile tunga maupe na oti a il toi ina o Mose sa o pese Jema se ai mainu e mamao le ala o le maunga o horo ia na maliu ai le toi ina o Mose
ana tongia si sei. Anthony Tanovasa se ai maino e mamao le ala. Ia ole watali tato ufisili wanga imeltali o tato ufisili se o mose o arona na o tilunga le maunga horo o mose na o tilunga le maunga nepo o le tali la se. Hallelujah. Ia o tato to ufisili la anga ia tu malo le ono sa i malo fo ile tali ufisili. Ia malolo o manatua pea malole su e malasa ili malfaita utus pa ia malatalo vi ia le lia famanuia atu le atua isi o tato ainga. Hallelujah. Ile atafa maleitu o mafai ona mafuta mai. Hallelujah. Ar tato utu efsili. Hallelujah. Ole nei afi praise God. O ai le ingoa o le to'alua o seputaio. O ai le ingoa o le to'alua o seputaio. O ai le ingoa o le tina o Ioane. Hallelujah. Ma le tama o Iakopo. O ai le ingoa o lo latina. O ai le ingoa o le to'alua o seputaio. Ia o seputaio o stangata whaiwhaiwa. Tali mai tema o Salome mai sawai. Salome. Praise. Ia whaftai mo whamanuianga, whaftai. Ana tongia Salome. Hallelujah. Ia o le tinana o le awali na a. Ia pe o le tinana o neito I ina whaiwhaiwa. E wha moe lo na whaiwa e o lailo na ainga ina wola na whanau. Ia o na ngā rurue leo ia malana au whai ngā ruenga. Ia a o le talina o le toi ina o seputaio o lona to lua Salome. Ia whamulia le atua. Ile nei vaenga o le afi tat. O nei vaenga le auli. Ia oala foi vai ainga mawai tau mafutanga manuia le anga iatu ile fai unga o le nei aso. Ia ona o Yesu amene ma amene. Ia ele aise me fa poleina, ele aise me tatou te pole o le mea lo fasili. Hallelujah o lauta talo ma le tatou fai mea fia e au nai ile atua. Ele oni aso ni tamai fai ni me alofa o le aso amare me alofa o le aso amare me alofa maua me alofa mai le atua ia le lipe fo matou fai matou ngā luenga le matou e kalesia ia o ngā luenga tama awale o le polo keki tama awale to e fa matango feina atilo malmalu le atua ia au te ilwa atua fafanga mai e tina aso le vai aso atua a mata mai ai le aso ngafua se ia o mai le aso ana nafi ia no fai atu lo le ai stato to na ile ise me na fuafua e tina
Paule mea lea wa whaia tina ia o angisi mea ai o angisi keu unga a whaia tina ne wa umalwa aso o tali tātou tina o tae ao a uri a fiafi tae ao a uri a fiafi pe ia o le aia e lia le ia e whawhanga mai e manulele vi ia le atua ia e leanga o e lia na tae ao male a fiafi tae ao male a fiafi a o mātou i tau a aonga nei tina tae ao a uli a fiafi, tae ao a uli a fiafi. Vi ia lele. Ia whaftai tele lava fo i tinao si o mātou e kalesia watu ai foi ma mo ngā lofa ma loto whaftai o no mea sisi. Ia wale aise porkalame tina e whai vatu aso sa na o le siva i le peso le sauninga ia mata pena ai. Hallelujah. E o malouto alua e whaise lua to na i le whale. Vi ia le atua. Ia whamanuia le atua. Whamanuia le atua i le ainga o le whatotua i le neiva ainga o le wheiloa i atili le afiafi ono Iesu. Amen. Amen.